Тожу кожууннуң ийи суурда санаторлуг хевириниң ниити билиг школазында 70 ажыг школачыларга 20 ажыг башкылар билиг-мергежилди чедирип өөредип турар. Оларның аразында 14 башкы дээди база бирги категорияны чедип алган, артканнары аныяк башкылар болуп турар. Бо чылын «Өөредилге» деп национал төлевилелдиң шугуму-биле «Чурагайлыг өөредилге хүрээлеңи» деп кабинетти школа база алган. Ынчангаш чедиишкинниг башкылар коллективтериниң бирээзи дээрзин директорнуң өөредилге-кижизидилге талазы-биле оралакчызы Айлаң Назын дыңнадып турар. Ийи суурда санаторлуг ниити билиг школазының кол угланыышкыны физика эртеми болур. Уруглар, оолдар мында күзелдии-биле кээп кичээлдеп, робот техниказы болгаш өске-даа билиглерин чедип ап турар. Робототехника болгаш оон 3D моделирование дугайында 6, 7, 8, 9 класстарга өөредип турар бис. Робот Клик, мону база бир дугаар кээрге-ле, 5 класстар боттары, 5 класс, 5 дугаар класс кылган. Келир үеде болза оолдарны, уругларны, бо уруглар, оолдар, уруглар боттары кылып, инженер өөредилге талаларынче кирип алырынга база дузалыг болуп турар. Тожуда санаторлуг школаның баштайгы өөреникчилери 1964 чылдың октябрь 12-де ооң эргинин артап кирген. Бо хүннерге чедир мында ажылдап турар башкылар хөй-хөй өөреникчилерни эртем-билигге чедирген. Ол ышкаш школаның материал-техниктиг байдалын экижидип, өөреникчилерге эптиг байдалдарын тургузуп, кожуун төвү Тоора-Хем база найысылал Кызыл-биле аргыжарынга эргежок чугула автобустар-биле 2013-2021 чылдарда Тыва Республиканың Өөредилге яамызын дамчыштыр хандырар айтырыгны база чедип алган. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».